Omokundekania, ero ndoche naye bioka ore, korokana abakundekania bande kwabaira gose ng'ai? Eh. Aye estory ogoaka all day all day, ah oremineti abwo mbuya, aye bono kundekania abafa chifans chiago iga iga, na estory chistory rende. Gose kararese ango chifans chiabo o- o- omanyete ogokundekania ninki? Omanyete nabo chifans chiabo chimanyete namokundekani ore lakini mbamanyeti obokundekani ninki. Mokundekani. Mokundekani bono chifans chia ase chifans chiabo bono chiria chiamanyete omokundekani ninki, Comment section. toberese. Ase chifans chiabo chiria chiamanyete omokundekani ninki. Omonto oria okobwate okobwatania enyangi, oywo nere omokundekani, okundekanire abanto abwo, bono aye aye na omokundekani ase chifans chiago, naki togo naki ogo bono naki togoteba naki chistory echi aye ogochi gwachikundekania, bono ase chifans chiago chikumeti naki omokundekani ning'o, bamanyire omokundekani ning'o, naye obokundekani bwago na obwa emegano, bono. Karatwange emegano ase amang'ana aye chistori chiago karatokundekaneria ango bono. Rero ntaete mbae estori gete, ya abamur abamura, yaani abamura baria baiboire, baria bono baria babeire abanene, baagachire, batigete abana bono. Batigete abamama babo bono bamenyete kando. Batigete abaibori babo totebe bono Bono igo batigete abaibori babo kando. kando. Mostly abang'ina onye bamaete abagotu abange na abang'ina, abasacha mbari bagotu bange mbaiyo rende abang'ina nabwo bare abange. Ee nabo bare abange. Eh. Bono, gochi torochi bono buna gochii. Omong'ina naro abwo orenge omong'ina oyomo, Eh, nabwate abamura ang'e batato bono. eh, Bono omong'ina oyio, abamura baye konya bagachire abamura baye bono bagachete are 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 yaani, bono bagatiga mama omwabo bono are ere bieka, amenyete ere bieka. mm, Bono omong'ina oyio. Mbamwagachete nyee. Yaani, Eh? riria benge kwagacha baka bakabagana amaremo mbora, Ee bono. bakaagacha, bagatigera omong'ina oria emonga. Bakamotigera emonga. Emonga eyio bakamwagachera enyomba, Mm. eh, bakeba komwagachera ki? Bakeba komwagachera echoo bono. Eh, bakamanya komotebia ng'a Kagotaka kogenda echoo. Oende momura oyomo, Oende momura oyomo. mono mono oria omo omoke nere ore ang'e nere, Ee oria omoke. abe atari ang'e mono rende. Bono oche bono omong'ina oyio rende emiaka yaye ya Yasukire. orarire chimonyaka orarire echumbi ake rende, Eh, orarire echumbi ake rende bono, amarogoba eyemo iga. Omong'ina oyio nkorosia enka endagera mwabo bono nkorosia endagera, nkaigwa nkaigwa esike yamotwomire rende. Echo ekamotwoma Echo ekamotwoma. Omoika bw'echo tonyokana pi. Omoika bw'echo tokonyokana. Naende buna omong'ina oyo omogotu omanyete chimaso chiarosire nchikonyara kobwaterera mono. Omanyete ekijana. Nabo Nabo chikobwaterana. echi ekogotwoma nonya nkorwa taracha mbiri. Takonyara toroche bono nchiko takonyara koumia atiche kabisa. Rinde Aganye mpaka chinsa chiria chire. aganye erinde atare ataraga mpaka momura oywo omoke. Omanyete ase omosae kama aye. Nabo ogotara. Nabo Naende nabo egotwomerera oranyetire echiro. nabo ore totebe otoke buna echiro. Egotwome oganye oomie pa. Okwomia pa nya Okore neba onye five hours nabo okore okwomia. okore iga okore go shopping yago. Omanye gocha. Kaa ekero gwaikire ka. Omanye go kogenda gokora emeremo yago lakini abang'ina Eh. barabwo yaya. Omanyete chichoo chiria chia kanjo chigotoka kera echiro, chiri mostly na abang'ina bagosoa na abagaka. Ebijana. Nabo onyore agasire lakini oteba ah, ribaga nkoruta endi tiga nkore ebinto biane, goika ndeka. Naende chicho. Chichoo chiria omanyete ne chinchafu ebuya nagoteba ah, intwe chibesa chiane manye kogenda nyore egento geee ekegundo, Esariri. esariri, omonto atagete emesumari abwo bono ekechara yarora ng'a mbuya, nganya mpaka. Bono genderera ango na estori ya omong'ina oywo Omong'ina oywo bono, Echoo ekamotwoma rende, echoo ekamotwoma. Esike ekamo Esike ekamotwoma. Eh. Emete ncharenge ange emete na mwaye rende. Bono, inche bono torochi bono ngoeta narenge rende, bono ngochi goeta rende. Naye marogoba ore, omanyete marogoba naria ogochia gwakundekani, Eh. gwachia korigia abana, Eh. aye na emission ore bono ong'arete, Ng'arete bono ngotara ande. gose twamboka oroche, ochie gokundekania abana bande gochia ng'umbu eria. Eh. Bono riria buna ngoeta iga, ngokorora omong'ina oyio rende mbokire saa kumi na mbili iga rende. Akiretie emete ime aisaransete. Akorwa korwa mwaye iga nabo ndoche nautete eriogi, bono buna aka akasaini nkamorangeria rende ache gokora chibesa ime, Eh. nakora omong'ina oria tata, kagoko kagosarekera emete ime rende, Eh. agasareka emete ime, Eh. bono buna inche ninche ng'a narete goakera kobakundekenerania emete ime aria rende ne chistori. Eh. Kwareteire amakong'u. Nareteire amakong'u. Iga engaki nere ogocha goaka estory kwaroumera egento gwateba tiga nchenche elocation, gosuka moino ake, na rimusu nario rigoaka estory ere goika oake. Bono. Eh, bono totebe abang'ina, buna batagacheiri chichoo rende, Bono abamura. Abamura mbabwate amagoso, agotebia omong'ina ng'a inchuo mpaka mwane echoo. Batakeire bagachera abang'ina. Chichoo ang'e ne enyomba yaye. Neba eye amagoma, obete echoo ne engoro nobeke amagoma. Kwanza bamobekere nyuma aka emete eme kwanza emete emekong'u gose roche rende omo orosire rende amagoro, Eh. bamobekere emete eria eramoegerie anyare osoire ime. Eh. Igo bono abang'ina Bagacherwa. bagacherwa chichoo. Na abamura baika abang'ina aba baika baika aba aba abang'ina ang'e rende. Togotiga omoibori ogo igo. Kwamwagachera agachoo. Kwamwaramwagachera echoo. Okomwagachera egesare gwatiga omotebi ng'a echoo omwana orache. Igo bono estory eywo nabo ekoerera abwo. Omanyete bono chifans nabo barache batotebi, barie chicomment chiabo abwo, story naki togochaka gokora bono. Batuche idea chiabo. Obwate kende, nabo akorwa. Bagotoma. Nabo agotoma. Abwo mbuya bono estory eye tiga ekundekanere abwo bono. Esomera next.